Bagaimano nok buat nazar? Nazar ni kito sebut perkatae nazar. Kito nok nazar gapo dio? Contohnyo, sayo menazar nok sedekoh kepado masjid 200 riyal. Ha, tok. Sayo menazar nok poso sunat 1 hari. Ikutlah kito sebut gapo dio. Tapi dinasihatke nazar ni buat biar kabar-kabar. Jange wak tok kabar. Ambo tengoh sakit. Allah, sakitnyo ambo menazar, ya Allah, ya Tuhanku, kalu ambo sihat, ambo nok sedekoh sejuto. Jange wak tok kabar. Kito sakit setaro mano, jange wak tok kabar. Oh, ambo kalu anok ambo ni luluh perekso, ambo nok poso 500 hari. Ha, ni gilo doh ni, jange wak gitu lagu tu. Wak nazar ni biar kabar mace wak sehari. Biarlah pahalo tu, pahalo besar deh. Nazar ni buleh pahalo wajib, tapi biar kabar. Poso sehari, nok sedekoh 50 riyal, ha, biar munasaboh neh. Nok jamu ore make nasi Arab buleh 10 ore, ha, buleh kiro. Ni narak 500 ore, oh, tu tok kabar tu. Kebanyokenyo nazar lagu ni tok dibuat. Meme tok dibuat. Bedoso nge gitu, tanggung nge lagu tu. Neh, bah. Tok tahu lagu mano. Biar kabar sikit, neh.